tun tuma chuan thian tha theu ti fam puma fa haw narina zia karon chiar chuak don ani kan mirin berber ten min thlau thla in min thla thlama min ti hnual fo thin then khatin kan ti ni hleilova te ril runa taka min om tirin in chhir ngoi min siama then khat thung chuan kan hlim mel an thlak lel wangin kan che chiat na le hum sual kan dai palte an fellow der ram then khat chuan an ma ni kan ma mo lai bera min hnu chonin min kal sana then khatero chuan kalbo tura kan ngen lom po in kan ta na tangkai theina la nei in be sein thim le eng hnuaya po min bel bul fan thunga o thian te kuta ro po hian chibai maya du tok chi le vona chelbe tlat tur chi hi thliar thiam awa tul te lul em hun harsa thim le pik bera kan din chang hian kan ta narin om taka loading thin te chu enga vaka kan ngai manglo no la kan pai hnu min mangai tu tak te hi an ni ti a hian ka chiang thar ema chu wang chuan ania tun lai chu Rudyard Kipling a hla chang hi ka du thar le tak em mai ni when my heavens were turned to blood when the dark had filled my day farthest but most faithful stood that lone star I can catch away kala heti tur hi in fellow big heklovi lung chim le lung si taka ka thlir nin thei ngai lo si ar chu in ngai tu chiang manglo le rilru let putin kat not bovin kat nol bo ta siele once in my life I watch a star but I whistle her to go nichi e Kipling avahan poilung run em nem tu nge liam tu ma fa haw nar har satna le van toina han to chang hian ring tu thatak tak te hian pu e thang lura tongkam takin thu tha top theilo hi kan dil ni lem lo hian min ril mol thina mi har satna bul pui po zushiat pui hot lova thuronin pek zung hi kan thil phalna lam tak po ni in alang achang chuan heng mi te hian zopa nem tu jobs comforter anti hi an ang lek thin zopa nem tu hi mi pakhat ni lovin a thian te pathum an ni a mi fel zopa van doina to zong kha pathian thu a oilo wanga anda an mo chiata an dema an deva nem tum angalang si khan apema ching alfir an farkha ani hota an nem lo mai ni lovin ama ain an tilung nual sau zokani lainat na le hria thiampui amamo lain thuronan pe a chutiang mi chu jobs comforter anti thin he trong kau che bible atanga an cher biblical allusion hi kumsang kha jasari somthum pariata zia ka mantran ani ome an minnem na hi atorator angaya amma aya ril runa in min siam chok thin jo pange po in za in thamwan tu tor shreo min ni e ati hial kha he thu hi zo babung som paruk chang nia kan mu he tiang hun khir pal tlang laya in ti tharau mi tak mai na pathiani nai tok lawani kha in en fe ngai na sa a ko harna chengai ro pathian du zong in I om lawani ang biakin I hlatwanga ni lekka kelkanga kalvela ni mai ti angrenga minan fui hi chu du to kami an vi nu a chemte han her virle kher ang mai hi an ni ing ka ria a anna a thua ni tlatrin ma ni lo ma pathian laka lo vuiru ve rau laya na sa taka trong trai tura in cho le ngot te hi chu thil khir ve te wani a trong trai tura chakna le rin na nei lo chang ril ru acha vai vek chang hi atam si a zopa emo habakuka emo kani te hi antita thina misual cordial havenaran khongai na wang chowa chandam ve mai te kha kanila fangsi a samsom sari pathum chang somni pariata ke ta ni ro zong pathian mai hi athra ani ti te hi a inti fel thak ti chang ka nga thin chu wang chuan helai chang hi ka chui bing ta a le lin version tam jok chuan heti lam hi on ma se a le lin hi a fu zan lo thei mayem o ti min ngai tu atirani a le lin dan tur tak chu ke ta ne ro hi chuan pathian a hnai hi avathra em ti hi ani jok lo mo New American Standard Bible chuan but as for me the nearest of God in my good atimaya
International Standard Version poem. As for me, how good for me it is that God is near ti in aron thop thapa. NET Bible in but as for me, God's presence is all I need. Keiro hi chuan pathian chenchil na bak mamo ka nei lo ti le. Holman Christian Standard Bible but as for me, God's presence is my good. Katahan ero hi chuan pathian ompui na hi kathat na ani ti te hian annem heting ka ria ani na ang ngau ang yel ngana an le lin Young's literal translation po and I nearest of God to me is good a intikal mai ke ta ne ro hi chuan pathian hnai hi avatha em ti hi aro pui ka ti ama nai tura chakna le theina kan nei lo lai po ama jok a hnai tlat mai hi Emmanuel kan hne na pathian hi awa han hlute lul zun fep che thot khopa amen chi mole ka fapa patling lo ni to ang khovela poems ro puyan soini khua an lam mai ngai manglo Rudyard Kiplinga inspirational poem ming thang ber mai if ti hi mana Kolosip lama kapu umapuya Dr. Lal mangaya veterinary surgeon mingen fiam na avangin uluk mangkhengin kalet ling ve athulam te kha abikim thapin kada keima ro chuan ti tha ka in riat veinen ka chengvon lo luat aleya kada na chin ka hrechuak zo to silo hanle lin thap le ngial ka tumpo in ka kut akir tlat to arawa ka cheng thei to silo ka tho ma chu kamata titia ka essays ngai san mmc thuam loyana mana let chuak tal lovin kan mu anga kan tho le thin do nem ni areng thua mizo mi puite pan phak lova an chu a har lova po niam mai turani let chuakin asap tongbu hian kolila chiarila karei chiarnon le thinila emni don tia chona alo siam khan mi atur tatet teta kamizo puitam zokina an chiaratan ka ot thungang sia tunhua hian kan hel noi chole ta sang ni pakwa khan engtak angang mole thei top le thiam top chua chuan ka han be ve erte chuani chuan ero ka chuang te chiam lo he India rama piang British Nobel laureate a poetry pakat skriw gansa mizo tepo wef chivit danaga and lushai tia minlo lam reveza to tu lushai Rudyard Kipling a poetry phu hi in fui naro puile thatak ani thinlung angor che mi achok phura chaw chung po pen le sham tura mitam tak lo thasuya lo nu kala lo nam se to tu ani arau te asin khovel pumathon thu phua thiam le poet lar ani to nu kum som thum pakhat mi ani laya kum sang khat zariat som ko panga aphu ani Kiplingan afapa jona puala aphuana anina Linder Star Jemeshona zana entirnan ahlana Kiplinana puitlin na kong asoya hian sumle paya hosak le mingthan na te mithil ti theitak ni te hi zuhan lang hau lova khuswan sing chuan Kiplinga ifi Hindu hosa khole khabu the Bhagavad Gita thu cha in nga na lairil ber phok chuak phak hial the Gita thang khokani ti in afak mau mai zalen takale lin free translation tak meu ani athulam syllable bikim le athu le ri inzur rhyme lam chu kapoi sangam talo mai ikianga mi te chi aya an phili boya amo nangma an bel vek chepo thuak phim iput thei chuan mi zong rin lo duap ikaya an rin helna chemanga an samim an no puar po mani in rin tok na inei tlat thei chuan tei rei pe do theile ngak fan pe mi do thua an chir the po do tuinua in chia ve du lo huat lo po holet ve ngai lo mani in du tok tak anga langai lo le wan thu che ngai lo ni chuan suang tu na tha zara len thiam suang tu na pathian tlur si lo ngai tu na seng mi ma se chuta tang khang mai lo hlo tlin na le van duai na te alo in lan chang po
ang khat renga heng mai thin hong vua pahnih hi i lo don son thei chuan i thu tak chak chua a lei kuai zonga mi ten an lo lak koi po i beng khon theia tha le tui zong zong le na i thil lo duan chua to te engma lova luang ral i thira thar thua buli tran that le thei chuan i hlo tlin na ra zong zong khoma chumi chu thapa i lo ar te lu kon ta lewani po a i hlo tra pui mai lova buli tran that le thei chuan i tha a lo thuma i phur na azuaya i lung hnual po a tha tha su tia fui tu che i tumru na chau lo chuan an trin san nu che po a i tumalum beitura phei i che lui sam sam thei chuan mi saleng dor zinga tal chunga zaom na vong reng si a van tlang chunga hoi chuang si lova million zinga i che tat thei chuan i mel ma le i thian te poina an hliam thei lo chi a in nga na bera nei tlur si lova mi zong zong in an rin chan thei che a ko ki rual lo i hun nei mit khap kar tin mai kha a hlok thak thei ang bera i no kha zel thei chuan khovel le achunga thil om zong zong hi ita ani anga a poimo bera chuan ka fapa patling i lo ni to ang i tong kam khat lek ato lemziak thiam English painter ming thang Joshua Reynolds khan a lemzia na man ruwa painting brasa voi khat a thai zeu khan milem nui lai mel kha tum mela achua theye anti train nangpo boite i tong kam khat lek po khan ka mel mai hi tum mela tangin hlim mela azu han thak dang lam dai theya keima awang hian limin nui thin la ti chu ka du tu sam beralom ma se i nima i ngui chan ni ero chu ka du ngai kum khuwa lowang keima wanga i lipstick noi uluk em kha a pher chia chang a om ani chuan poi ka ti ran lo ma se keima awanga i mit noi durna mascara mituin achia ber ero chu karem tinga i lowang nangma wang hian keima ni hi awa han nuam em tum ni mangai zual cheka du tu na le chatuanin nang nen hian kan dam chungin lo in tong tami lo po ni ila ka ngai tho che in ka ring mange ke chuan ka hriat reng lo lai che po in ka thei ngil ve thei ngai lowang che nang thei ngil tum chu mel hriat ngai lo hriat reng tum ang mai in akhir don si a mizo thu le la huanga ming dai to ngai lo tur pu h larin fela puma fa haw nar thu ziak te hi akha token ronda chua zel kan tumanga heng athu ziak kan lak na ber hi wanglai nia a article da khoma tonga ni a ale khabu te chu nei tho maila le khabu chu kan chiar chua sak lowanga wanglai ni hi man choya kan la ka wangin ka subscribe pa heng article lui hlu tak tak te kan an chiar chuak thina chanchin bubuat sai tulam wanglai ni lamemo puma fa chung te lam hian brem man ti lawani chuan engtik lai po in heng YouTube kan pho chua te hi kan lip tha in kan la tha thei rengani chuti rual chuan mizo thalai te hian ma fa ngai san ni kan ti nge turani thalai tamjok abik takin kum sang ni som nulama literature huanga tui te hi chu puma fa influence kan ni ti ila kan soi sual tampui om love